Tes, satu, dua. Volume dinyaringkan, bassnya dikecilkan. Bassnya dikecilkan dikit. Volume dinyaringkan, treble-nya buka, Mas, sedikit, Mas. Tes, satu. Volume dinyaringkan, tes, satu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sedikit diangkat lagi, volume dikit lagi. Coba sekali lagi sambil cek sound. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketika ada seseorang mengucapkan salam, "Assalamualaikum," ka'dinto kalau diterjemah, "Moghâ-moghâ ajunan sadhâjâ èpasalamet sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala." Tentu jawabannya harus tegas, yakin, dan kompak. "Waalaikumsalam." Èngghi kèyaè, moghâ-moghâ padâ èpasalamet sareng Allah. Kan padâ terro salamet, èngghi? Ada banyak yang mengkhawatirkan akhir-akhir ini tentang yang sudah kita dengar semua, virus corona. Kalau kita lihat di berita bahwa hindari tempat-tempat keramaian. Ada kala para' tadâ' engko' berarti mulai ngarè. Kan gitu. Hindari tempat keramaian. Setelah itu juga kita harus jaga kebersihan. Kalau kemarin-kemarinnya kita merasa bahwa di Indonesia itu tidak ada, sekarang kan langsung diumumkan oleh Menteri Kesehatan kita bahwa di Indonesia sudah positif. Kemarin itu empat masih. Sekarang berita yang terakhir menjadi berapa? 34. Malah berita malam ini yang kita lihat, Masya Allah, ada sebagian menteri yang sudah positif virus corona malam ini. Jadi gimana caranya? Tarè payakin ka Ghustè Allah. Ndak ada yang bisa melenyapkan penyakit ini kecuali Allah. Sè aberri' penyakit Allah, yang mencabut juga Allah. Dusèrè sè nyabutta virus nèka, Pak. Mangkana ketika ada orang mengucapkan salam, "Assalamualaikum," yang yakin, "Waalaikumsalam," èngghi kè, moghâ-moghâ padâ èpasalamet sareng Allah. Tadi sore, banjir bandang melanda Bondowoso lagi, Ijen dan Sempol. Walau bukan virus corona, tompes pon bi'-embi'na orèng bân sapè ghellâ'. La dâ' remma carana ngèrèng padâ anyo'on ka Ghustè Allah, moghâ-moghâ padâ èpasalamet èngghi. "Fa idza sha'idal khatibu 'alal mimbar, fala yatakallamanna ahadukum, wa may yatakallam faqad lagha." Salah satu tata krama kaifiyah hadir di majelis taklim, apabila seorang penceramah sudah mulai bicara di atas mimbar, tolong perhatikan, hènga', sè è bâbâ jhâ' rammè sakalè. Kalau di atas bicara, di bawah juga bercerita, faqad lagha, maka sia-sialah pengajian malam ini, rogi biaya, rogi tenaga, rogi bâkto, èngghi. Baru saja saya selesai melakukan rihlatud dakwah 12 hari ghulâ adina pesantren. Dimulai dari Madura 5 hari, kemudian dari situ, kemudian ke Juanda, nggak pulang Bondowoso, langsung ke Bandung 3 hari. Dari Bandung ke Pontianak 6 hari, baru tadi pagi nyampe. Saya tinggalkan pesantren, saya tinggalkan lembaga pendidikan. Sè cè' nèserra ghulâ, ma' nyaè nè dina 12 hari. Dia hanya bisa menyapa saya lewat WA dan SMS setiap hari. Baru saja dia menyapa saya, "Kak, posisi sudah di mana?" Saya bilang, "Percayalah, saya selalu ada di hati kamu kok selamanya." Tè' ghulâ manjeng, boy. Aduh. Tèngghâl, tèngghâl. Ghulâ mon pon paya, entara ka kènè' kadhibi' ghulâ. Artinya apa? Ada banyak pengorbanan. Bukan hanya saya secara pribadi. Bapak, Ibu semuanya telah meninggalkan rumah masing-masing. Saya yakin tidak ada manusia yang tidak punya aktivitas. Semuanya punya. Ghulâ adina lako, adina pekerjaan, meninggalkan rumah, apolong di sekitar halaman masjid ka'ènto, niatannya tidak ada lain kecuali niat ngaji, peringatan Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang diadakan oleh takmir masjid. Ka'emma nèka nyamana? Oh, bâdâ è bâbâ. Ar-Raudhah. Mudah-mudahan Bapak Ibu semuanya akan mendapatkan keberkahan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekali lagi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-qail fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna 'alaihim barakatim minas sama'i wal ard. Walakin kazzabu fa akhadznahum bima kanu yaksibun. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in wa tabi'it tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Hadratal kiram, masyayikhinal afadil wa ulama'anal kurama, para masyayikh, para asatidz, sadhâjâ ghuru ngajhi sè bâdhân kaulâ amolja'aghi. Akhussu bidzikri, salèrana sè molja Kiai Ahmad Nur yang baru saja telah memberikan kata sambutan. Di samping kanannya lagi ada Bapak Kepala Desa yang juga tadi telah memberikan kata sambutan, ada qari terbaik yang tadi sudah melantunkan ayat-ayat Al-Quran. Di samping kiri saya kita lihat ada jajaran Tentara Nasional Indonesia, atau mungkin ada jajaran Muspika Kecamatan Situbondo. Sahabat-sahabat Banser semuanya yang telah setia mengawal kami dari tadi. Hadirin kaum muslimin muslimat. Ada jam'iyah hadrah yang saya banggakan. Hadrah apa ya? Badah, Madah Nabawi. Semuanya yang saya banggakan, hadirin kaum muslimin muslimat, para pecinta baginda Rasul rahimakumullah. Bersyukur kepada Allah, malam ini kita dipertemukan. Sepanjang kaulâ odi' masih buru mangkèn dâpa' ka'anto. Di barat sini ada kemarin. Tapi khusus segang ka'anto nèka masih kok mangkèn. Pernah ghi ya? Kapan ya? 5 tahun yang lalu. Punten. Oh. Tahun barusan. Alhamdulillah. Tapi paling tidak ini merupakan pertemuan awal untuk di gang ini. Yang mudah-mudahan terus berkelanjutan, èngghi. È dhunnya apolong, neng akhèrat moghâ-moghâ padâ èpapolong è sowarghâna Allah. Kalau tidak karena itu, untuk apa kita bertemu? Bânnè ta' nemmo lako orèng sè tobâdân na' rèya long-polong neng è dinna'. Alèro' empèyan tanpa kursi, ridha empèyan? Nèka. Ju'-toju' è tanan. Ridha empèyan, ghi? Allah dan malaikat saksinya malam ini. Moga-moga sè hadir pangajiân malem mangkèn nèka sadhâjâ moga-moga ètotta'na barokah sareng Allah. Ngèrèng adu'a dhimèn, seperti doa yang selalu dibaca oleh Baginda Rasul tatkala memasuki bulan Rajab. Du'ana Kanjeng Nabi, "Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadan." Kalau saya terjemahkan, Allahumma, adhu Ghustè, barik lana, moga-moga ajunan aparènga barokah, Ghustè, lana, dâ' bhâdhân kaulâ, fi Rajabah, di bulan Rajab. Mangkèn bulan, tidak hanya di bulan Rajab Kanjeng Nabi berdoa mendapatkan keberkahan. Wa Sya'bana, ay wa barik lana fi Sya'ban. Totta'èn barokah jhughân abdhi dhâlem, Ghustè, neng è bulân, wa ballighna Ramadan. Panjangkan umur kami, ya Rabb. Padâpa'aghi omor bhâdhân kaulâ, Ghustè, Ramadhana lanjhâng omor dâpa' bulân, ngèrèng adu'a sareng bân ghulâ, noro' bunte' èngghi. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadan. Allahumma barik lana, barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna, wa ballighna Ramadhana. Bisa, ghi? Coba bâk tekka'aghi, malè bâk mella'. Tapè mon tekka'aghi, jhân meddhem, jhân meddhem, deh. Kari sè nongngep arè malè. Ngèrèng sareng, tarè. Allahumma barik lana, barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna, wa ballighna. Hidup tanpa keberkahan apalah arti? Harta kekayaan tidak menjamin keharmonisan rumah tangga. Pangkat jabatan tidak menjamin kemakmuran berkeluarga. Mon ta' barokah. Jhân soghi orèng, jhân rajâ cacobâna odi'. Semakin tinggi pangkat jabatan seseorang, semakin banyak fitnah dalam hidupnya. Ghi' malarat rokon, soghi sakonè' tokar malolo, bâdâ. Pendhânan kok atokar. Ghi' malarat rokon, soghi apèsa, Pak. Bâdâ napa enten? Mbah. Hidup itu penuh dengan misteri. Kalau dalam kitab Asrarun Nikah wa Fawaiduhu. Asrar itu adalah mysterious problem, rahasia dalam kehidupan. Yang tidak cukup dengan harta kekayaan dan pangkat jabatan, ayo pabânnya' adu'a dâ' ka Allah Subhanahu. Ghi' andi' sepeda pancat, sepeda engkol, segghut ya. Sè binè' mènta ater lan-jhâlânan ka tasè' dhâjâ. Apa nyamana dhâjâ? Ka Pathek, wah. Jhâu dâri Situbanda Pathek. Tapè karna sè binè' ngajhâk sè lakè' makalowar sepeda. Kalau Allah telah memberikan keberkahan, diberilah rasa cinta dalam keluarga. Karena sebenarnya yang membuat orang itu bahagia, cinta, bukan harta. Dan ini kebalik, kan? Pakalowar bân sè lakè'. Sè lakè' cè' koros, ayo. Mangkana sè la kalowar sè binè' cè' lembona, cè' rayu. Tatangghâ ngoca', "Ya Allah, bâ' kowat marè dâpa' meddhâl." Dâri Situbanda ka Pathek jhâu, Pa'. Arapa ma' kowat sè lakè'? Karena cinta tidak mengukur jarak. Cinta tidak mengukur jarak. Jauh sekalipun akan terasa dekat bagi orang yang bercinta. Cinta tidak mengukur beban. Dinah makè sè binè' lempo, empa dhuru sè beddhâl bân sè lakè'. Kenapa? Cinta tidak mengukur beban, karena cinta memang kekuatan. Èrus-durus sè bhendhâl, silakan. Dâpa' ka ongghâ'ân. Ngakaratap to'na sè lakè', Pa'. Acerrèng sè binè', "La, ma' amonyè, Ka', to'ot, Ka'." Ngoca' sè binè', "Maso' tello', Lè', maso' tello'." È dimma bâdâ to'ot maso' tello'? Èstona la coplak ka pocobân. Tapi jawaban orang yang bercinta selalu indah. Para' dâpa'a pathèk, ojhân terros. Apa can sè binè'? "Ngaop, Ka', mè' sakè', Ka'." Jawaban orang yang bercinta, "Ta' osa, Lè'. Engko' mon bân bâ'na la ta' osa op-ngaopan nga' rèya. Demi Allah, kamu wanita yang paling aku cinta. Jangankan diguyur air hujan, Lè', peluru sekalipun akan terasa indah perjalanan hari ini." Ètangtang ojhân. Dâpa' ka pathèk, tapor kèlap sè lakè'. Nongngep neng è partellon, yu. Sè binè' rèng-cerrèngan, "Ka', jâgâ, Ka', jâgâ." Sapa sè meddhâl molè mon nga' rèya, Ka'? Kekuatan cinta. Malam ini mudah-mudahan kita ketemu karena cinta. Kalau tidak karena cinta, untuk apa kita bertemu, Pak? Ya, cellep, ya. Ko' surban tèghâri kabuko' ghi' buru molè ghellâ'. Dingin. Bâdâ sè ta' mèlo terop, Pa'. Bâdâ sè nyandher, Pa'. Lèsan aghellâ', tapè mata meddhem. Berarti ini sudah hidup di dua alam. Lah, dâ' remma carana, Kèyaè? Barik lana fi Rajaba. Tetta'è barokah abdhi dhâlem, Ghustè. Kenapa di bulan Rajab Rasulullah memohon keberkahan? Karena di bulan Rajab ini ada banyak pelipatgandaan amal-amal baik. Ada bursa amal, ada obral amal yang sebagian keterangan menyatakan bahwa sekali melakukan amal baik di bulan Rajab sama nilainya dengan melakukan kebaikan 70 kali kebaikan. Dhâddhi, jhâ' ngajhâr, ya. Nilai rajâ sadhâjâ. Mangkana, "Barik lana fi Rajaba." Torè parèna kenceng. Ngajhi Qur'an, kenceng maca shalawat, kenceng asadhâka. Sanèka, napa artèna obralan? Mon tadâ' sè mellè. Obral amal. Sedekah. Bulân Rejjeb rèya la. Sya'ban ditingkatkan lagi. Ramadan, tompo'na amal bhâghus, Pak. "Al hasanatu fiha ka alfi hasanatin fima siwa." Sekali melakukan kebaikan di bulan Ramadan, nilainya sama dengan melakukan kebaikan 1000 kali kebaikan. Kan dhâr lanjhângnga omor, ghi napa bhunten? Ghi napa bhunten? Asadhâka'a napa, ghi? Jhâ' rasol ghi' bhuru pon bânnya' orèng aparlo nèka. Nèka ghulâ pon lo'-lo', kè, lakè ghulâ pon, dhu, ka rèng-mèrèng songko'en pon, kè. Bâdâ sè nongngep ka adâ'. Bâdâ sè pas èpentang ka attas dâi. Arapa? Ngowap ro dâi dâlla ta' bisa sakalè. Sompek, dâi. Lah, dâ' remma carana pahami bahwa sedekah itu bukan hanya berbentuk materi. Sedekah itu bukan hanya harta benda. Kata Nabi, "Kullu ma'rufin sedekah," bahwa setiap amal perbuatan baik itu sedekah. Nè'-binè', apa sè èsadhâka'aghina? "Kullu bud'atin sedekah." Sesuatu yang ada pada tubuhmu itu bisa disedekahkan kepada suaminya. Mangkana memasuki bulan Rajab, tanya'aghi, yu, sè lakè', "Ka', empèyan senneng ka napana sè, Ka', ka ghulâ, Ka'?" Tanyakanlah. Iyâ, mon sè lakè' ngoca', "Bibirmu, Dhi', di bibirmu." Iyâ, bibirra bâgi bân malem ka sè lakè'. Itu sedekah, loh. Sè lakè' kèra mèkkèr, "Huh. Ko' pa' ta' tanya'aghi molaè malem bân binè." Lah, tanyakan, ya, karena tolonglah, orang perempuan yang akan banyak pahala tatkala perempuan itu paham terhadap karakter suami. Empèyan kan pon bâdâ sè 10 taon, bâdâ sè 15 taon, bahkan bâdâ sè pon 25 taon akabin. Cobalah pahami karakter suami. Mon terro bânnya' ghânjhârânna. Karena rèng lakè' kan dhâng-kadhâng ta' senneng ka rèng binè' nèka, bâdâ sè senneng ka lè'èrra sè binè'. Bân malem èciom lè'èrra sè binè'. Berarti sè lakè' senneng ka lè'èr. Tèghâr ngop-nongngep ka bângku sè binè'. Iyâ, lè'èrra semprot ka parfum, yu, paro'om. Untuk dipersembahkan untuk suami tercinta. Bâdâ rèng lakè' sè ta' senneng kalè'èr. Kopèngnga sè rus-durus bân arè. Iyâ, kopèngnga semprot. Kan masa' sampèyan ta' paham? Bâdâ sè nyorsor ka kalèncapna malolo sè lakè'. Iyâ, kalèncapna semprot. Bagi mereka yang tidak paham karakter, antisipasi kakabbhi. Monteng, semprot. Karena rèng lakè' kadhung ngamok ta' jelas, bâi dimma sè dâi bân sè monteng dhâggi'. Antisipasi. Tabu', semprot. Bâbân tabu', semprot. Mè' kennèng ciom, sial mèyan dhâggi'. Lah, dâ' napa mon semprot? Ya, terantisipasi. Ècioma apana bhâi bisa membanggakan kepada suami. Ciom lè'èrra, aromanya apel. Pentang kalèncapna, ciom. Strawberry. Suami mana yang nggak senang? Nongngep ka monteng bu nangka. Alèkser ka tabu' bu durin. Iyâ. Enga' Pasar Tanjung, ruwus. Nongngep bâbân tabu' bu ko' kerrèng, bâh, molaè sabbhân. Èkaloppaè ta' èparfumin, deh. Bâ, Bu, mara kèdingngaghi, arèya bân ta' sedekah, arèya. Jhâ' kabânnya'an nè'-binè' salah berdandan. Mohon maaf, Pak. Saya berkata ini bukan hanya ngomong, tapi berdasarkan survei. Akhir-akhir ini banyak perempuan itu cenderung berdandan tatkala ada resepsi tetangga. Mon bâdâ parlon tatangghâ, wuh, adhân-dhândhân. Ke mall. Apakah mereka ke Lippo Plaza, Transmart? Wah, baju-baju yang terbaik yang dipakai, parfum yang ghuibah. Akhirnya yang tahu kecantikannya tatangghâna, Pak. Apa can tatangghâ? Duh, ya Allah, enjâ' mon iyâ rè, ya. Bhender andi' ana' duwâ', tapè sèpa'-sèpa' ghi. Arè bisa magridu rè, Pak, mon nga' rè. Lah, yang betul bagaimana? Tolonglah pahami. Ibu itu berdandan tatkala ada di hadapan suami. Sampai itu punya pahala banyak, Ibu. Tapi kan kecenderungannya terbalik. Kalowar adhândhân, bâdâ è adâ'na lakè, baju yang terbaik tadi dilepas, daster sè lebbuk-dhebbuk rowa sè èangghuy. Iyâ bhender batik, kèng la dâ' ghâmbhâr rowa ghi' èsa'-paksa'aghi. Mon kalowar, BH-nya sè ra-ghârâ rowa sè èangghuy. Sè la molaè ka bengkona sè la èkomite'in rowa èsa'-paksa'aghi. Ghârâ sè lakè' ngoca', "Ya Allah, ma' ta' teppa' ka bâddhâna rè, Lè'." Ghujur ka tèmor, ghujur ka bârâ'. Sampè' sè lakè' naè' ka jârèya, "Wallah, ya Allah, tsunami, tsunami mon satèya rè." Lah, dâ' remma dhâddhi rèng binè' yang cantiklah, karroyahin, bagaikan bunga-bunga. Arè dhâbuna Sayyidina Ali, perempuan itu bagaikan bunga. Cantik, apik, indah, harum, segar, mewangi. Itu perempuan. Dhâddhi paraddhit, yu, mon parlo sampèyan è adâ'na sè lakè', jiyâ, bibir jiyâ pamèra, yu. Lipstik itu pakai. Tatkala suami datang kerja, senyum. Sampè' sè lakè' takerjhât, "Ya Allah, ada buah naga di hadapanku." Mon la bibir koca' buah naga, kan la para' èkombi'â berarti bân arè. Jhâ' neng dâpor malolo. Sè lakè' dâteng, "Dâ' remma, Lè'?" "È dâpor, Ka'." "Bo, kalowar, ko' buru dâteng alako." "Ya, ta' marè ra-kora, Ka'." Sè la èentarè ka dâpor, "Ya Allah, ma' enga' butomang bibirrè, Lè'." Ini kan tidak menyegarkan. Ta' osa bâdâ corona jhâ' mon ngajhi. Ngabâs bibir bhâi, Lè', enga' kasoblhughân, Lè', la. Lah, dâ' remma sè bhender, Kèyaè. Yang cantik di hadapan suami pakai alat-alat kosmetika. Torè pon sedekah ghânèka bhâi ka sè lakè'. Bâlâkotna matè rè korap bâdâ sidu. Paghâdhung bâlâkotna matè rèya, pakonèng emmas. Bulun matana jiyâ kampè', wah, crapat, yâ, meltas ka attas. Sè la bâdâ sè lakè' dep-keddebân, Pak. Can sè lakè', "Ya Allah, ma' enga' nodhâs dâ' budi bâlè'." Sip. Pahala. Iyâ, sè lakè' dâ' iyâ kèya. Maso' bulân Rejjeb, paopen ka sè binè'. Belanja semakin ditingkatkan. Mon bâri' neng 35, satèya 60, sabârâ. Dâ' iyâ, ra. Menunya berubah. Pagi soto babat, siang rawon, malem lalapan, minumannya es jeruk, jus wortel, enter-enter sè binè' bâdâ bulân Rejjeb. Mon ta' fresh sè binè', jhâ' jhâgâ. Kèng sè lakè', wah, kerrèdhing-candhingna bân kopèng. Iyâ, bilâ sè raddhinna sè binè'? 2 taon akabin. 15 taon akabin, Mè' bâdâ mellèyaghi soto. Mennona bân lagghu lop-kolop malolo. Dun labu, gobis, oto'. Iyâ odi' mon kaodi', kèng parkembanganna sè binè' rè, pas parkembanganna lempona bu-kalembun. Ngerset sakonè' akento' sè binè'. Bâ, ma' akento', Lè', dun labun mereka bâk-bâk tabu' bân. Salah menu. Lah, dâ' remma sè mapan, sè lakè' pa-open, sè binè' ayo yang cantik, selebihnya ayo perbanyak ibadah kepada Allah Subhanahu. Rajab ulang tahun salat. Salat ini ruhul ibadah. Terro bhâghussa odi', ya salat, jangan ditinggal. Ngaghâli, Pak, Bu, ghi? Enga' napa sennengnga mon nè'-binè' rè pas andi' lakè bisa ngimamin. Senneng ta' senneng? Jhâ' dhâng-kadhâng 20 taon akabin sè lakè ta' pernah ngimami sakalè. Sampè' sè binè' nangès ngoca' ka sè lakè', "Kak, kapan kau bisa menjadi imam dalam kehidupan, Kak?" Masjid, wa, bân mon berjamaah. "Torèna, Kak, ghulâ terro asolat bân biyân makè nèng sakalèyan, Kak." Ngoso' sè lakè', Pak. Mon pas bâdâ rèng lakè' èpakon berjamaah bân sè binè' ngala' wudhu maghânteng pas ngimamin. Ketika suami takbir, "Allahu Akbar." Nangès sè binè' ngabâs sè lakè', "Ya Allah, Kau bawa aku, Kak, ke surga Allah. Kau betul-betul menjadi suami yang tanggung jawab, Kak. Kau bawa aku menuju ridho Allah." Atakbir sè binè' nyapcap aèng mata. Senneng ta' senneng? Oh, ghighir malolo. Ngimami sè lakè' ding-duding sè binè'. "Paloros, Lè', paloros." Can sè binè', "Loros bân sapa ya, adâ' orèng sakalè, Kak? Ma' sial ko' berjamaah bân bâ'na, Dè'." Mangkana sala atakbir sè lakè'. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Can sè binè', "Ya Allah, ma' teppa' ka rèng Jepang tang lakè rè, Mas." Terus-terus ngimamin. "Shiratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghshubi 'alaihim waladdallin." Acerrèng sè binè', "Ancor, Mas." Bânnè amin, ancor, ancor. Ghulâ tanya sama ibu jujur, ingin anak yang cerdas apa ndak, Ibu? Terro andi' ana' sè cerdas napa enten? Mohon maaf ya, saya mau jalan-jalan ke sini, Kiai. Sudah, ndak apa-apa, ya, ndak apa-apa, ya. Terro andi' ana' sè cerdas napa enten? Kepingin punya anak yang istiqomah ibadah? Kalau iya, ada tata krama dan tata cara. Bu, kalau sampeyan itu mau dikumpuli oleh suami, tolong ingatkan suami. Walaupun suami sudah geridu pona ghellu' embiyan, katakan pada suami, "Kak, punya wudhu, Kak?" Tanyakan dulu. Makè la sor-nyorsor sè lakè' tanya'aghi kadâ'. "Kak, andi' wudhu enten?" Can sè lakè', "Arapa, Lè'? Jhâ' ko' ta' abhâjâng ma' ngala' wudhu." Kalau ada suami yang jawab begitu, tolong jawab, Bu. "Mas, anak kita ini loh, Mas, proyek masa depan kita. 9 bulân, Mas, kandungan ko' rèya. Wahnan ala wahnin, yang capek itu aku loh, Mas, bukan kamu. Sè paya engko', Mas. Dan tatkala akan saya lahirkan anak, nyawa loh, Mas, taruhan saya." Wong bayi itu paling kecil 2 kilo 6 on, normal itu 3 kilo. Nga' butolak, wah, bayi. Ma' ta' mandhelli ghâmbu'. Jhâ' dineppa' tadâ' sè rajâ nga' butolak, wah, nga' ro. Ah, saporan mè' bâdâ sè rajâ'ân, saporan mè' bâdâ sè rajâ'ân. Bâdina jhâ' ghu'-neggu' sarong, ngabâs engko' bhâi. Kalau tidak karena kuasa Allah, matè bayi rèya. Mon pas lahir ana' alabân ka engko' embu'en, Mas, apalagi nantang kepada kamu orang tuanya, rogi ko' lo, Mas, rogi andi' ana'. Ayo lo, Mas, demi anak kita ngala' wudhu, yo' kadâ'. Mon la sè lakè' la ngala' wudhu, sè binè' ngala' wudhu kèya. Dan katakan pada suaminya, "Innallaha tahirun yuhibbul mutatahhirin." Allah itu suci, Allah itu bersih, senang kepada hamba-hambanya yang bersih. La marè ngala' wudu, la senyum sè lakè', "Marè la, Lè'." Misal dâ' iyâ, ro. Sampèyan ngoca', "Bu, lanjut, Mas." "Apa polè?" "Salat sunat tahajjud dua rakaat." Ah, mon terro sè istiqomah ibadah. Orèng la terro ro ghi' soro asolat. Arèya polè. Padâ lo', Allahu Akbar. Ma' dâ' iyâ patakbir, adâ' rosak ko', rosak pèkkèran ko' sèttong. Mola marè solat sunat dua rakaat. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Dâ' iyâ la. La senyum sè lakè', apa polè ghi'? Nyaot sè binè', "Lanjut, Ka'. Yasin sakalè, Ka'." Mola marè Yasin sorat Waqi'ah, Ka', malè ghâmpang rejekkè ana'. Dâ' iyâ mon terro sè istiqomah. Nongngep sè lakè' pas neng sajâdâ. Rèng-cerrèngan ka sè binè', "Iyâ, Lè', ko' èberri'ina panjâ' bân bâ'na, Lè'." Masa' molaè ghellâ' ko' soro ngala' wudu? Soro maca Yasin, tahajjud, Waqi'ah. Can sè binè', "Ka', sabâr lo, Ka'. Ghulâ nyoro sampèyan nèka ngala' wudu, tahajjud, Yasin, Waqi'ah. Itu demi kemuliaan anak kita lo, Ka'. Mènabi ampon panjhennengngan lastarè ngala' wudu, tahajjud, Yasin, Waqi'ah, ngèrèng pon, Ka', ngèrèng." Apa can sè lakè'? "Adâ' la, matè la ghellâ' ko' tè-dântè'an bâ'na jiyâ. Ngala' wudu ro jhât la matè ko'. Ghi' soro maca Yasin bâ'na. Yâ, ghemmet, padâ ghulin sakalè, yâ, tang dhi' sakalè, pas ghemmet." Iyâ, mon ta' mampu nga' jiyâ, cokop baca doa yang diajarkan oleh Baginda Rasul. Dhâddhi, mon pon apolonga lakè binè maca du'a, "Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma jannibis syaitan wa jannibnas syaitan ma razaqtana." Itu baca, malè ta' èombongè sètan. Sabâb na'-kana' mon kadhung èombongè sètan, berrâ' tè, Pak. "Aduwwal lakum," akan menjadi musuh-musuh kamu orang tuanya. Empèyan mon andi' ana' bâk ngètan, sompek empèyan. Ghi' kènè' la juwâlân kotang embu'en ka pasar. Rajâ sakonè' matompessan sertifikat tanana bapa'na. BPKB èpaghâdhi, sertifikat tana èpaghâdhi ka bank, setruk tapè rèng towana. Ma' nga' rèya bân odi'na, abânta apa mon ka ana' dhibi'? Mangkana mon terro baca iyâ kadâ', mon ta' tao, iyâ cokop maca bismillahirrahmanirrahim. Ta' onèng, ghi. Ghu, bismillah ghi ta' tao. Bâjâ ghulâ ta' pernah mondhuk, ghi. Iyâ, mon ta' tao maca bismillah, cokop maca bis, dâ' iyâ bhâi la. Bis. Rus-durus pastè binè'. Insyaallah mon dhâddhi ana' lakè', pas rajâ. Jiyâ bisa dhâddhi sopir bis jurusan Situbondo Madhurâ jiyâ, Pak. Iyâ, mon duwâna bis. Tapè mon terro tao ngajhi Qur'an enga' ustad ghi' buru. Akan menjadi qari yang terbaik, suara indah, apalagi dia hafid cekatan. Loh, harus belajar. "Khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamahu." Sebaik-baik kalian adalah orang yang belajar Al-Qur'an. Carana, molaè ghi' kènè' pamapan. Kan Kanjeng Nabi telah menganjurkan kepada kita, mon lahir ana' adanin. Arapa ma' dâ' iyâ? Nèka ghulâ ngabâlâ bânnè napa, Pak? Barangkali ada yang suaminya sibuk bekerja di perkantoran. Barangkali ada yang suaminya bekerja di Bali. Bahkan mungkin ada yang bekerja di Kalimantan atau bahkan ke Jeddah atau belajar atau bekerja di Malaysia. Kènga'è, Pak. Dhâddhi, empèyan mon pon binèna ngalahèrraghina, cuti. Kenapa? Dampingi istri yang akan melahirkan. Kepentingannya apa, Kiai? Mon la lahèr wa adanin. Kenapa? Agar yang didengar oleh anak pertama kali lahir adalah kebesaran nama-nama Allah. Dân ghulâ ka ka'dinto polè. Polana bâdâ sè ta' nyaman atèna ka ghulâ, Bu, Ibu, bu, ma' pinda, Kiai. Adâ' ka ghâdhâna polè. Pon. Ngèdhing, Bu, ghi? Pak, dhâddhi mon sampèyan lahèr, adani, lho. Mè' bâ teppa' ka dokter sè Kristen ta' padâ aghâma rowa. Sampèyan lahir è kamar sakè' Bhayangkara, bâdâ bhâsa. Dokter Hari, spesialis kandungan, Kristen. Dokter spesialis kandungan Gedde, Dokter Gedde itu Hindu. Ndak mungkin lah agama Kristen, Hindu, adzan, tak mungkin. Kenapa? Karena mereka punya cara tersendiri. Mon Islam, dâ' remma, ya adzani, Pak. Ghân lahir rekkep ana', katakan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar." Bergetarlah bibir seorang ayah. Seraya dia berkata, "Nak, Tuhanmu Allah, Nak." Ghi' molaè lahir. Èrekkep bân bapa', "Cong, Pangèranna bâ'na Allah, Cong. Bapa'na bâ'na dâ' Allah Pangèranna, Na'. Ebhu'na bâ'na Allah Pangèranna, Na'. Embana bâ'na Allah Pangèranna, Na'. Tatangghâ, yâ, Na'. Allah, lo, Pangèranna." Kenapa diulang-ulang Allah? Agar memori anak terekam dengan nilai-nilai iman dan tauhid kepada Allah. Iyâ, mon neng dinna' Situbender mè' bâkot tara. Mè' ta' ngoca' eppa', "Papamu, Nak, papamu ini." Si mè' papa, Nak. Otabâ Jakartaan, "Papimu, Nak, papimu." Kerja balik, "Pipamu, Nak, pipamu." Berarti empèyan tarètan paralon mungkin ya, kayak gini. Asyhadu an la ilaha illallah. Katakan kepada anak, "Nak, tidak ada Tuhan yang pantas kau sembah dalam kehidupan ini, Nak. Dialah yang Maha Rahman, Dialah yang Maha Rahim, Ar-Razzaq, yang memberikan rizki padamu, Nak. Dialah yang memberikan kehidupan, bahkan kematianmu, Nak. Allah, Nak, Allah." Kabâlâ, jâ. Malè jân kowat kaimananna ana', ta' sadusaèn dhi' ana'. Kopèng kanan adhânin, kopèng kiri èkomatèn. Ebhu' dâ' iyâ kèya, mon ngembhân ana' pabânnya' maca jhâ' anyanyi, sholawat, memori ana' pekka. Tegghu' ana', "Ya Rasulullah, salamun alaik." Panyaman sot-kosot dâ' ana', Na'. Tardâpa' ka Mekka bâgi' bânnya'. Ya rafi'a sya'ni wa daraji. Atfatan ya jiratal, ya jiratal alami, ya uhailal judi wal karomi, di wal karomi. Takerjhât, Mas. Nyapcap aèng mata ebhu', deras mengalir tanpa bisa terbendung. Pahacerrèng ebhu', "Na', kop-cokop ebhu' sè ta' dâpa' Mekka, Na'. Lo-malolo ebhu', Na', sè ta' dâpa' Mekka." Palonca' eppa'na, "Engko' polè sè ta' dâpa', Lè'." Atolè embu'na, "Sapa sè bâ-tabân bâ'na?" "Yâ, ko' bân-tabân ana'." Dhudhi ngeppan, "Mon bâ'na ta' kèra dâpa', Ka'." "Arapa, Lè'?" "Rajâ otang bâgi satèya." Pas nangès kèya, Bapa'. Èghellu' ana', "Ya Rabbana, ya Rabbana." Èkoto'è ana', "Betul, Na', kata ibumu, Na'. Ko' jhâ' ta' dâpa' ka Mekka nangès kèya, Pa'. Ko' bâri' la aromasa dâpa', Na'. Demi Allah, ko' jembhâr, la. Mellè soko ajjhi ko', la. Mangkana nya'-tanya'an, atawafè bhentar ko' è Probolinggo, can, Na'. Bâdâ Ka'bah waè laon tasè'. Ko' atanya Mekka bânnè-bânnè, rè', Probolinggo rè ghi' bhentar." Masya Allah, ko' jhât mèkkèr, ma' bâdâ Ka'bah neng tèmor pom bensin nga' rè, Na'. Lah, dâ' remma carana? Baca dzikir, baca jhâ' nyanyi, lho, mon neggu' ana'. Memori ana' pekka. Aè, tegghu' bân embu'. Hidup penuh liku-liku. Para' lu'-bilu' ajiyâ, dâ'. Aè, tegghu' bân eppan. Walau malam gelap. Para' maèn lap-gelapan. Lah, dâ' remma sè bhender, ghi? Dzikir, lho, kalau kepada anak. Tegghu' ana' jiwa. Subhanallah, gitu loh. Walhamdulillah, wala ilaha illallah. Itu ibunya, bapaknya, embana mon ngèdhing neng è kamar, ngoca' kabbhi tatap anaknya. Allah, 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 ya Allah. Kok tertidur anak? Pastikan tidurnya anak akan ditemani oleh malaikat-malaikat Allah. Yâ, iyâ. Ghulâ ta' onèng lagu nga' ghânèka, Kè. Saya nggak pernah masuk madrasah, saya nggak pernah ke pesantren, yi. Ya, bagaimana caranya? Ya, lagu Indonesia ndak apa-apa, lagu Jawa ya nggak apa-apa. Yang penting ta'adduban, mendidik loh kepada anak. Mengenalkan keluarga Rasulullah, ta' arapa jâ. Tegghu' ana' nyanyi, "Abdullah nama ayahnya, Aminah ibundanya." Ta' arapa. Nal-makennal keluargana Kanjeng Nabi ka ana'. Kor apal. Mon ta' apal, jhâ' omma tao lagu rèya. Rosak sejarah jiyâ mon ta' apal. Rang-ngarang dhibi', wah, Sutrisno. Can tatangghâna ambu-ambu Kanjeng Nabi ta' andi' li famili Sutris molaè sabbhân jâ'. Dâilah. Mon jhâ' la ta' patè tao jhâ' lagu jâ-jâ sejarah, lagu Rhoma Irama. Yang mengantarkan anak paham terhadap perjuangan orang tua, lagu Keramat. Tegghu' ana' ro. Panteng Wahyu, katakan, "Hai manusia." Sot-kosot ana', Cong. Bân manossa, bân, Cong. Nangès, Ibu. Bân bânnè rèng-ghârângan, bân, Na'. Bân bânnè mosèng, Na'. Bân bânnè mothak, Na'. Haram manossa, bân, Cong. Katakan pada anaknya, "Hormati ibumu yang melahirkan." Pahoso kok. "Dan membesarkanmu, darah dagingmu dari air susunya." Cih, terro ghâmpang rejekkè. Ghibâ ka parempatan-parempatan lampu mèra. Naè' ka trotoar, "Dialah manusia satu-satunya." Eppa'na ghu' toples bân pasapo. "Yang menyayangimu tanpa ada batasnya." Alonca' eppa'na, tit, tit, tit. Dhâri ghulâ ghu' sampè' kol 2 pas ta' toples bân karènèngan. Èsèko ngamin neng parempatan. Iyâ, jhâ' dâ' iyâ, yo, mon terro pènterra, yâ. Pamondhuk, sabâ' ka madrasah, sabâ' ka kèyaè. Ya Allah, kala ontong bâdâ Kèyaè Ahmad Nur. Nèka ri'-bâri'na. Arè kok mon anu, cè' papaya kok nyalpanga kok marè neng dinna'. Ketemu di Jenggawah kemarin beliau. Yang saya sangat tertarik itu malah beliau itu bawa putri, ada putrinya sekarang. Di pondok, di pondok. Hah? Di pondok. Bawa putri dia. Saat beliau ceramah, putrinya suruh ngaji. Nyaman suaranya. Ghulâ ngabâssaghi dâri dimma kèyaè. Mangkana ketemu di sini, alhamdulillah, Kiai Ahmad Nur. Tala ontong benar, dosen dulu di IAIN, sekarang dia dosen di sini. Majeng, ya, bâdâ masjid lah. Lamon polong bân rèng pènter la pajembhâr la. Yang wajib macerdas ana' rè rèng towana, bânnè kèyaè kabâlâ. Anda berani punya anak, berani macerdas, memahamkan anak terhadap ajaran agama Allah. Tanggung jawab orang tua, "Wa ay yu'allimahul kitaba idza aqala," macerdas anak, mapènter anak, mengenalkan anak terhadap ajaran agama Allah, tanggung jawab rèng towa lho, bânnè kèyaè. Kecca'an dhibi', embiyan sè ghâbây ana', sè nyaman embiyan. Sè la macerdas èterraghi ka kèyaè. Tèghâr biru kèyaè sè morok. Embiyan kèra ko'-roko'an, sè lakè. Sè la cerdas ollè 6 taon èkonè'è sè cerdas, èberri' sè ghendheng polè kèyaè. Iyâ ta' rè-marè lakon kèyaè mon nga' rè. Kan bânnya' kèyaè matè ghi' dâ-ngodâ nga' rèya. Èberri' bek-serebbek malolo. La jhâ' sakènga tadâ' kèyaè, yu. La jhâ' sakènga tidak ada ustad, pas embiyan ta' bisa ngajhârin, ana' sampè' mabuk bân malem karena memang tidak tahu ajaran mereka. Ta' solat ana' karena ta' paham kalau itu kewajiban. Ta' apasa ana' jhât karena mereka tidak tahu hukum. Ala kulli dzambin ya'maluhu, setiap dosa anak yang mereka kerjakan, demi Allah, èènca'aghi ka rèng seppona bâgi neng akhèrat. Kala ontong bâdâ ustad. Coba nga' ghulâ kèyaè, yu. Mèn nga' sè korang yakin jhâ' ghulâ kèyaè, Mas. Masa' kèyaè, Dek? Bo. Ghulâ emba cè' pon kèyaè. Majâgâ pesantren embana. Sèdhâ, Pak. Èlanjut bân abah. Majâgâ sanawiyah, aliyah, pendidikan lengkap lagi. Para' majâgâ perguruan tinggi la 500 santrè. Sèdhâ abâ'. Anak laki-lakinya cuma saya. Langsung dhâddhi kèyaè kaulâ, Pak. Ta' osa pèlèyan, langsung dhâddhi kèyaè, Pak. Arèya, Pak, ta' osa pèlèyan, jhâ'. Langsung dhâddhi kok, Pak. Yâ, sèngko' nyaman dhâddhi kèyaè. Macerdas ana' dhibi' rèpot. Mapènter ana' dhibi' rèpot, ana'na tatangghâ ètompo'è bengko. Arèya jhâ' lem-mellor dhâri bungkona bhâi ètompo'è bengko. Bâh, masya Allah. Iyâ, mon santrè konana ta'zim. Iyâ, mon santrè konana rèya tunduk. Arapa? Karena doktrin orang tua bagus kepada anak. "Nak, ayo ngaji lo ya di pesantren. Ayo, Nak, cari barokah." Itu dulu cari barokah, bukan cari cerdas. Beda titik tekannya nih. Mon nyarè barokah, ucapan setelah itu, "Hènga', Na', jhâ' alabânan ka ghuru, yâ. Hènga', Cong, jhâ' lang-cangkolang ka kèyaèna. Na', dinah, Na', makè ta' patè bânnya' èlmo kor barokah manfaat, Na'. Insyaallah amanfaataghi bân odi'na paghi'. Hènga', Na', makè bapa'na bâ'na malarat, makè bapa'na bâ'na mèskèn, Na', pantang kau jadi maling. Mon pas bâ'na ètemmo ngoca', Na', èsabâ' dimma tang mowa ka masyarakat, Cong." Luar biasa doktrin orang tua dulu. Kenapa? Moral sè èkasangowaghi ka ana'. Akhlak. Iyâ, mangkana mon konana tako', yu. Ghulâ andi' kan pao è bungko. È adâ'na masjid. Jhâ' rajâ, yu, kan pao rè. Sampèyan coba ka bungko. È masa almarhum, sampè' sa'-mossa' èbungka rè. Sèttong.